күнтіні күнлерінді Асықстағы Сергей Карамчаковтың адының спорт үргізінді Владимир Кызыласовтың құмыртқызына чарылған боксшы марғы парған. Аны Пюльчитер арызынды Хакасияның чемпионадына палғылыстырғынар. Танық жергерек Асықстағы РУВД-ның тоғыншызы Владимир Кызыласов шүртізін тоқыс тұзынды сайбық жына тұчады персылған. Аныңарда аның арқыстары тұғын жағынары Аймықтағы соның Хакасиядағы спортсменар. Аны құмырт қылып, үнітін марығы түстіп салғанар. Шоқызның адының бұде адыпсызы мұзақшым ұлық тоқыс бұтым ұшты мұнды аны сағын, сілі сағы мен жасы мұзақшым. Аны сағын бұрай қақасын шылыс көсір, аның ады адықшым мұнды ұндыл бен жоу. А по соревнованиям Басан Шалгинов, Иннокен Семенович, а Оскон Шалдин Геннадий Евграфович, вот уларға айты бастаныр. И базы мұзақшы мені паларымы мағат бұлар қайды ұрсышыдыр. Пустықтығының боксшы марығы асқысты пел 19-шы қате ерті. Турнирны Республика Марина палғылысыр салғынды. Мұнды өнінді Хакас шеріндегілі командалар арлысқанар. Чандығда болзы мұндық марығды посы сынықты бұзырға оға келістіріп болча. 4 кандидат мастер спорта. Минг Павлов тоже, Чизубаев Алимжан, он алтон килограмм, он тоже кандидат в мастера спорта. Он бронзовый призер, он утерчил, да, он Кемеров-то, бронзовый призер. Поза Рома Тинников, он хрых тогас килограмм, он тоже кандидат в мастера спорта. Вот, Спасахста тоже, он 13 ключа. И кандидат в мастера спорта, да, Абакан, да, Черногорска, да. Только кандидат после работы. А в основном это боксеры, первый разряд, второй разряд, да, юношеский. Иди ринге сыхан илге чагын спортсмен, сүскен езері күстерінің сынысқанар. На правилар хостера оларғы күнді екілі хапсидерге чарылча. Андығда болзы Хакас жеріндегі боксерлар асықсар қынып келчелер. Мұнды оларға текел шықтажын паза азынжан оңдайлар берілчелер. Паза турнирна Республика Маринның арлыстырғыны арлық сайықтырнықтырғы оңдай асыша.